Yes, Idol John, nagwingiwing ni Mayor Emir Medrano. No, sa lungsod no politika, kumusta ti politika iti Sarata, Ilocos Norte. Siguro kagwa na nga masapol nga unaen iti serbisyo sakbay iti politika. Gapo ka dete ket kinunana na namapay as dagdati panagbalubal iti election 2025 ket agtutuloy na tayo iti serbisyo nga may paay para kaligiti taga Sarat, Ilocos Norte. Kasi Supreme Court and Kumilek, you can only be detailed during the last campaign period. So even now, you cannot consider as candidate. Di pa lang kung isang campaign period. Di pasenti pa nagsalita ni Mayor Remigio Medrano. Maibagan itong kandidato dito yung taga-Sarat na paidasig into mangrugi iti election campaign ito no March 28, 2025. Kasi makita iti Sarat, Ilocos Norte, Idol Joan, ti paglalabanan dito ikat kaligiti nga gundaway kat itibiyang ti Vice Mayor. At makita tayo kat digiti former nagwento former mayors of Sarat, Ilocos Norte, Remigio Medrano and Edito Alberto Valentona, Idol Joan. So mayor kipagsasalitaan ba digiti aglalaban iti mayor saan nga uneng challenging adala tataluda three-corner fight ngem dati one-on-one iti vice mayoralty position. So nga exciting met iti initi Sarat, Ilocos Norte. Kalpasan deti panagpesta ti Sarat idilaing kalman ket adu dagiti naragsak nga balikbayan. That latest malipad iti Sarat, Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal,